Abahlali kumasipala ombaxa iNelson Mandela Bay eMpuma Koloni bathi azibothusi kwaphela iziphumo ezingancumisiyo ngokuphathelene nokuphathwa kwengxa kwezezimali kulomasipala. Ezindaba zingancumisiyo zibhengezwe ngumphicothi zincwadi jikelele nalapho efumanise lomasipala enechephaza kwinkqubo yokusetyenziswa kwezezimali. Umphicitho zincwadi uthi ingxubakaxaka yezopolitiko lube negalelo kwingxaki zezimali ezijongene nalomasipala. Nanjengoko abahlali bakulomasipala ombaxa iNelson Mandela Bay bexhalabele uDay 0 bakwaxhalabele nengxelo enechephaza yomphicitho zincwadi kulomasipala. Urhwaphilizo nekamva lodluliso lwenkonzo zezinye zezinto ezingabalalisa ubuthongo behlayo abahlali. Apha kuNelson Mandela sinengxaki yamanzi, sinengxaki yombane, sinengxaki yezindlu. La mali kumele bana konje ke ijongane nalo micimbi yezekhaya khona ukuze abantu bafumane i-service delivery ekwi-quality encomekayo. Iziphumo ke ze-audit zibonisa ukubana imali yomasipala isetyenziswe ngendlela egwenxa. Impatho engatshongo khona yomasipala inechaphaza elibi kwinkqubo zomasipala. Bawuyajonga kwiminyaka engama-12 ukuya kwi-13 edlulileyo uyawufumanisa into yoba lo masipala noko imeko yezezimali yayingekho ngolu hlobo kuthethwa ngalo ngoku. Ithetha ke ukuthi loo nto into yoba aba bakweli candelo lijongene ne-day-to-day operations kamasipala sebede banikezela kule meko imaxongo yezopolitiko. Ulutsha ludlulisa uluvo lwalo luxhalabele ikamva lalo. Funeka siqale sireplace yonke le mali ibethathiwe and yonke le corruption yenzekayo and try build i-trust iqala kwi-municipality yethu, and then lento iza-affecta especially abantu abangenamali, abantu abapoor, ngoba izinto bona they depend more on the government. Ulutsha olulingana nathi xa bona besebenza projects tenders abazofumana lula umsebenzi even if they know how to do their work. Iziphumo zengxelo zisukela kuhlahlo lwabiwo-mali lwemali engangezigidigidi ezingama-459. Lo masipala khange afune uhlomla. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Gqeberha.